Sesiwn cwestiwn ac ateb Q&A ofnadwy. Pan mae unrhyw cwestiwn yn teimlo fel ymosodiad ar eich syniad, eich cymeriad neu eich enw da. Nawr, rydym sy'n rhaid i sefyllfa fod fel hyn. Sy'n rhaid y cwestiynau bod yn pethau drwg, allan nhw bod yn pethau dda. Hyd yn oed y rai negyddol iawn tu hwnt. Nes i ddim deall gair dwedoch chi. Beth yw pwynt hyn I gyd? Nawr, mae cwestiwn yn negyddol yn gallu bod yn eitha anodd I ddelio gyda, yn enwedig pan ych chi wedi gwario oriau neu dyddiau yn paratoi eich pitch berffaith, ond peidiwch ag ymateb yn ffordd am ddiffynol. Rhowch elfen o ffositifrwydd i'r holl beth. Wel, mae'n ddrwg gen I bod chi'n teimlo fel hynny. Os unrhyw ran o'r cyflwyniad yn ydych chi fwynhau neu deall efallai, os unrhyw un arall yn cytuno efallai. A un tip arall hefyd, gwnewch yn siŵr bod rhywun yn troi lan yn y cynulleidfa a chi'n cyfarwydd ac yn gwybod, ac anogwch nhw I gymryd rhan hefyd. Oes unrhyw syniad dych chi, bydd fydd eich cyfanswm busnes yn flwyddyn 5? Nawr, rydych chi yn mynd I gael cwestiynau anodd, tipyn o gwestiynau anodd efallai, ond allwch chi helpu hyn, rhagweld y fath o cwestiynau chi'n mynd I gael trwy ymarfer ac ymarfer gyda'ch rhieni neu'ch ffrindiau. Nodwch lawr beth maen nhw'n gofyn I chi a beth allwch chi ddweud yn ôl. Ond byddwch yn onest wrth gwrs. Byddwch yn blwmp ac yn blaen ac yn gwneud yn siŵr bod chi yn cyfeillgar pob tro. Wel, mae'n ddrwg gen I, ond dyn ni ddim wedi edrych mor bell â hynny eto, ond os diddordeb dych chi, allan ni cael cyfarfod efallai, allan ni mynd dros y ffigurau wedyn. Nawr, os ydych chi ddim yn siŵr, ceisio I gael nhw ar eich ochr chi. Os oes neb yn gofyn cwestiwn, mae hynny'n iawn. Mae'n rhoi siawns I chi siarad am eich syniadau ymhellach, ond os bod nhw yn gofyn cwestiwn penodol I chi, dyma'ch siawns I siarad am ehangder eich syniadau a'ch gwybodaeth hefyd. Ond peidiwch ag ailadrodd beth wnaethoch chi dweud yn eich cyflwyniad. Maen nhw eisiau weld sut allwch chi addasu, newid a wella eich syniadau. Nawr, un cwestiwn maen nhw'n gofyn yn eitha aml yw faint o market research neu ymchwil farchnata ydych chi wedi gwneud a beth ydych chi wedi darganfod o'r ymchwil yna. Felly, cofiwch, byddwch yn barod. Dyma'r siawns I chi siarad am ehangder eich gwybodaeth, felly gwnewch yn siŵr bod chi'n gwybod eich syniadau yn iawn ac yn gywir. Byddwch yn cwrtais pob tro. Ys ddim siwr beth â cwestiwn anghywir wrth gwrs, a dy'r cwestiynau ddim yma I faglu chi iawn ac I ymosod ar eich syniadau. Maen nhw yna I wella eich busnes, eich syniad neu eich pitch. Byddwch yn onest, os ydych chi ddim yn gwybod ateb I unrhyw cwestiwn, mae hynny'n iawn, peidiwch â phoeni, just dweud. A hefyd, cymerwch eich amser I glywed a meddwl am y cwestiwn I ateb yn iawn ac yn glir. Pob lwc.